Norok belai khe important. Raja bo message rwkha hai se. Tipra Motha rakthani o Greater Tipraland jori se manani thangkha hwnkha khe tini o buma bodol ni thansa jori se taibo kwrak wngya hwnkha khe abo sombhob ya. Phiyaba o buma bodol jori se thansa wngkha hwnkha khe Greater Tipraland dati no mannai. Obo wngkha asol kok tangwi hwnwi je norokni jeta power, bwrwi rokni power, baksa sao. Tamo hwnwi chwla rok bai baksa chwngno power ma rwnai. Ani sai swkang takhuk Jiten sai thangkha, chwla rokni sai phano teibo bwrwi rokni power tongo. Aboni bagwi chwla rokni power no alada srishti khlai phuru, bwrwi rokni power no alada. Aboni bagwi chwla ni power bai bwrwi ni power phero. Aboni bagwi chwng jori se sai tong hwnkha khe chwla rokni power hai hwnkha khe abo jemon chwla rok bai nanglainani hwnma hai se khlaio hai se. Abo kaisa chini bising misunderstanding. Kintu ang je swkang sanai sai thangkha, chwla rok bwrwi rok je mano, chwla rok abo hai samung manya. Abo kaisa kubui kok. Jemon example o amchoi o 1996 o, o amchoi gwnangwi Tripura rok hapwi jalok sukha. Ano bo romna hwnwi thangkha. Ang kisisa ni bagwi kadi kha. Chini para khoroksa silai swnamnai tongo, gada bondo. Khoroknwi tongo, khoroksa romwi twlangkha, khoroksa khali romjakliya tei khoroksa romjakha. Abono romwi twlangmani yagulo a borokno tubui o elakano jalok sukha. Thik a jorano ang aphuru Champaknagar o tongo. Para o phaiwi joto bwrwi rokno twi meeting khlaikha. Aphuru ang saka, norokni bwrwi rokni power tongo. Aboni bagwi a bwrwi rokni power no norok naidi. Ang abo haino saka. Jei dugra kuno bwrwini saka ba bwrwi rokno jodi se borok yak tisaka hwnkhe, ang aphuru saka borokni tukrino khwtwng bai khaui waisa bai no Delhi khiklai rwnai. Obo haino saka, aboni pore ang nijino tongkha, aboni pore ang saka. Jodi se dugra je kuno twi phano hapkha, daira twi hapkha hwnkhe daira o Karan Pala tokdi. Jodi se Herma twi hapkha hwnkhe Herma Karan Pala tokdi. Sutarmura twi hapkha hwnkhe Sutarmura twi Karan Pala tokdi. Karan Pala tok hwnkhe jotono habo hwnkhe. Boni yagulo abo hai khe jotono pal pal nongkhorlaikha. Salsa hwnkhe a dugra rok asto jona a asamino tubuwi silai nanani phai. Last o hwnkhe a silai boni bagano thangwi chini parani 1 kilometer bisingo thangwi a silai soho khlaiwi a dugra rok phaikha. Gari gana o hwnkhe khoroknwi sipai tlango. Boni logi hwnkhe tei soi jona sipai thango. Hall bisingo achukjak, wngya khe ba omoni bara je bago seta achuk tongwi, tini o je pandani kok jara khnai tongnai, satung mano khe khnai tongnai borok, borok bai baksa ang bo share khlaino. Tini oro thaisa thainwi norok bai kok share khlaino. Buma bodolni tini first foundation day. O buma bodolni sangothonni obostha Tripura Employees Federation ni puila ni ang manjak phai ang sakba wngwi belai tongthokjak. Tamo hwnkhe chini Employees Federation May mas ni 8 tarik first chwng block committee khajago. O block committee khajakmani din wngkha Biswa Matri Divos. Tini wngkha je program o phai tongo, omo mas kaisa kaya kho, amo wngkha Women's Foundation Day. Belai kheno tongthokjak. Tamo khe je o pandano chadi tisanani swkang ani kaisa koimung YTF, nokha TWF, bongni je prostuti committee khanani phuru Employees Federation ni representative tongkha khe belai chanai. Tamo hwnkhe o pandano chari tisanani bagwi Employees Federation bo oro super. Chini sir song, joto mothani leaders, Tipra Motha bubagrani dagijak, tebo haimaro chini bukhuk Urmila Pohori, ang aswk kwbang kok saglak, norok joto bubagrano hamjagwi tini o tibol jorao kok thaisa thani khnamani. Tamni hwnkhe ang tebo haimaro ani sokra, ani sakchalai, ani maphani soman, norokno ani paiphiya khulumung yapharo. Ang bisi kok saglak, tamni hwnkhe chwng kaisa se naharmung, kaisa se chini uansukmung, kaisa se chini tangmung. Chini uansukmung tamo? Greater Tipraland. Chini uansukmung tamo? Bubagrano kotor khe achugwi bubagra hwnwi. Chini uansukmung tamo? O hao chwng tamo khe chini generation chwng o hao tamo khe tongwi buini satukjakmani, buini thwijakmani, buini naslajakmani, aborokni chwng yoknani bagwi. Abo sao phiyoknai hinkhe kaisa o hani khachuksa bubagra chini Maharaja Pradyot Manikya. Chwng omo bwsao chwng keboni kok khwnana kwrwi, keboni saikani kwrwi, tamo khe chwng bwrwi wngthung, chwla wngthung chwng tamoni bagwi bubagrano o 2023 o bahai khe chwng kwplai wngwi o hao chwng bubagrani bwkhakno kwchwng khlainani abo se chini kaisa naharmung. Takhorok kaisa sanmo chwng leader kotor ya, jonogon se kotor, jonogon se leader swnamo. Kintu o jonogon se norok vote pass khlainai. Leader ya, leader ya swnamdi, jonogon se leader swnamnai, montri swnamnai, o hani bubagra swnamnai. Aboni bagwino kaisa kwchar bongorokno ang bisi kok saglak, chwng bono phan kwrak khe ma uansuk lainai, tamni hwnkhe o 2023 o nini ani bagwi joto chwla bwrwirokni bagwi, siklarokni bagwi, chwrairokni bagwi belai temptation phainai, belai walaimung phainai, belai kirimung phainai. Tamo hwnkhe chwng thangsa hwnkhe chwngno kebo swkagwi manglak, kebo chwngno norwi manglak. O 2023 jati kiba joy khlainai, o Tipra hao chwng bubagrano kotor khlainai. Bo joto tiyar tongwi jabe? Joto tiyar na? Chwng joto tiyar tongnai. Phainai bwskango bubagrano twinai. 2023 o chwng kwplai wngwi Tipra Motha minister chanai, obo kaisa kubui kok. Tei kaisa koimung, bono kaisa sini naharmung, o bwskango jodi chwng chwla bwrwi ek khe bachaui jodi o samungno tangwi maya hwnkhe chini ukologo phainai generation no bo kwlwknai. Bo hai kheno sai sai kalangkha, 70 bosor, bo hai kheno asini abo song agi andolon khlaiya. Nari somiti hinwi, o nari somiti rok sob somoi agi bwskango tongo, abo bono swnam tongo. A bwrwi rokno twi se, nari somiti twi se, CPM sorkar oro 25 bosor swkang thwngkha. O 25 bosor sabo twi thwngkha, CPM rok bwrwi no twi, sabono Tiprasa rokno twiwi, wanjwi no twiya, chwng kono wanjwi kok saya. Phiyaba, chini Tiprasa rokno khwtwng rwano, wa rwano, omo hai bagan hwnwi talangwi bwskango photo koriwi chwngno bohut swngkha. Tabuk chwng abo hai swngjakliya takhurok. Tabuk bwskango phai tongo. Nono wa rinai, nono khwtwng. Ang tini leader soba kisa, ang muchungo borokno tini porishrom khlainai. Norok thangbai khe hoito borokno chwng bisingo naikhor mano, norok thangbai khe borokni burden so borok tini so amo phano. Karon borok chini kok se khnaya kisa phano belai no hamkha borokno tini phataro nukhe. Hai phano chini kok khnaya gan rwchapma nukya phano borok chwngno logi rwui chini je bwskangni chobano hamjagwi chini bubagrano hamjagwi chwngno hamjaknai je baire phano achugwi nai, tei borok no achugwi nai, chwngno logi tongma bagwi borokno kha bai belai hambai bai yapharo. Norok jotono sai mano, thanai bosorni 6 June 2021 o chini ADC sorkar phaimani ulo Bubagra kaisa motha swnamwi rwkha ba TWF, Tripura Women's Federation. Abo khamani karon no sai mano je chini bwrwini phan chini choba o bwswk dorkar. Abo chini Bubagra sai mano, chwngbo sai mano, bwrwirokni phan chini bagwi bwswk dorkar. Chwng o manwi phaikha bwrwirok ichha khaikhe duniya ulta khai mano. Abagwi Bubagrani bisas bwrwi bodolrokno bo khaka chini YTF khamani ulono bwrwirokno khaikha. Karon borok sai mano, bwrwini Bubagra sai mano, chwngbo sai mano, bwrwini phan chini bagwi bwswk important. Tini bo chwng nukha, chwng oro aswk meeting khaikha, chini YTF bai chini general ni meeting khai phano amswk borok tongya tini. Bwrwi bodol simi amswk khe phainai je jaga pumrwkha, hajingo sar chini sama hai, oro pungmang pungmang se hatio pungwi thangkha. Belai no tongthokha, belai no kha tongthokha tini, om hai khe nugwi bwskango chwng teibo.